Khumulwngo Sal Ttaadc Songsamani Sal Adc tini Khumulwngo Naithok Naithok Himbotok Panda Himbotok Manjakha Ttaadc ni CEM Runel Deborma EM CK Jamatia Tai Agini CEM Tai Tabungni MDC Purno Chandra Jamatiano Khoboi MDC Buddha Deborma Tai Juda Juda Adongrok Baksano MLA Biswajit Koloi Tai Joto MDC Rok Ttaadc Manmani bisi brisi tham Songsamani Sal Adc o Sal bosok nangmani tai Ttaadc o bosok phante bo dongsa nangkho o kogrokno cher laikha manjaknai narwai rok tai kognarnai rok 23rd August 2026 tini ni o salono sini sing 6 schedule ni sal hne eba sini Ttaadc Manmani Sal hne 43rd foundation de Palaijakkha o salnorgai sing tini Ttaadc administration sing sini Khumulwngo hatini simi sini je o Ttaadc foundation eba Ttaadc manthani je choba khlai singno o rights ruthani je asik lorai khlai singno je o manthai manrumani o heroes rongnobo o warriors rongnobo sing khumalarnai khumrunai te bongno borom yafarnai sini statue o sini borom gonang sini sar Samocharan Tripura sini Nogendra Jamatia sir sini Drakomariang tai je statue sarabo je choba khlainai sini borom gonang sir Horinath Deborma te kubang mamdike warriors dong je sini borok ni bagi choba khlai je o ADC manthani onek lorai khlai tubuka ngamoi tini no sal onek guruttopurno ta kaise sing tini ni o salo omono message domu songo je sing jotono tebo manthai manakai tebo sini land rights hindi sini constitutional solution hindi tai bibinno je manthai sokte manthani sing tebo choba krakma khai tai bishesh koira sing joton thanjama tongnai karon ki sing thanjage tongkaise sini manthai sokte manai omono message tongnai joto lukurongno tini no foundation de ni salo jotono khakam yaporo hamjamung yaporo tai thansa tongnani message no tonino sing jotono bubagrano uklukti phanmar laini o kogno sainan kokpai o subzonal wise no Palaijakkha tongomo inke tobo sing headquarter level lo sini Ttaadc administration nai oroge sini Sipaijola zone te west zone miliwi sing oro kotorma kaise rally khlainai rally khlaima yagulo je thaising musaka sini je heroes tongnai je warriors tongnai je o ADC manthani je choba khlaine rokno sing borom yapalaini bong stage